Mawrhuiq hawr-eu mawrnyir-euq garkawv. Ardeuv tif, aqda baf'anq ir-euq. Aqhuba, mawrhuiq hawr-eu mawrnyir laer jawr-euq mae. Mawrhuiq-aq ardov ghaq pyeuf-awr, mawrnyir-aq aqnyir ghaq mae. Aqnyaf maernmr-aq, aqda-anr cu-awr jawr-eu mae. Aqyawf-euq aqda zawr-aer mawqlar-awr, maqluv maqlav coer-aer ir-awr, ceq khawf irkanr ceq, irshuir khawf irkanr bishuir-euq mae. Hanyaf maernmr-aq, aqyawf aqda-euq ceq maqciq dzae coer, irshuir maqciq dzae coer-aer lar-awr, mawrhuiq hawr-eu mawrnyir aqnyaf maernmr bawqdzaq-eu. Aqdui-anr baw-euq aqda mirnae, yawqha-euq aqda-anr-aq, yawqha maqdiq saef khmq-a. Aerkhawf, maqlavsav coer luf-a laer bawqdzaq-awr, mawrhuiq hawr-eu mawrnyir aqnyaf maernmr seugeu kav-awr, aqyawfnyaf-euq aqda-anr baf'anq ir-eu laer baf-awr ir-euq mae. Ghawqmanrni kaq-eu garma-anr ir ghae-awr, lawrbaq tiqgawv-euq dawqpae irkeuv nar, ghaqdoer khawf doer, ircuf khawf maeflar-euq mae. Hanyaf maernmr-aq, aqyawf-euq aqda arbawr tiqbawr-euq dawqpae-anr baftaq-awr, lawrbaq-anr ircuf khawf dawr ir-euq mae. Aqyawfmaf khoergar ghaqnaq naqluf ngae, arbawr uqduq jirjoe miqtsaf banq banq taq-awr, arjirzaq-anr dzar sharnaeq lar gar mawr-euq mae. Aqyawf aqda-aq, arjir aqma arjirzaq-anr dzar sharnaeq lar gar toeqcae-awr, mawrhuiq hawr-eu mawrnyir aqnyaf maernmr aernaeq-eu, Aqli-or, iqnan-aq, aqda mawqlar-awr maqmr dzaq coer, maqkhawf dawr coer lar-euq mir-a. Nawnyaf nmr khawf maqlavsav coer-aer lar-awr, aqda-anr baf'anq ir-eu laer can-eu ngar-a. Arjir aqma arjirzaq-anr dzar sharnaeq lar gar haw-awr laer aernaeq-euq mae. Mawrhuiq hawr-eu mawrnyir-aq, arjirzaq khoerdeuq dzar shar dzaq gar haw-awr, Or, aqdui aqda khawf aqdui-anr tov-aer shaqhuiq shaqmanr laf-euq lawr hawr ngar-a. Arnyaf nmr-aq, aqda-anr maqanq ir khmq luf-a laer noeqdov ler-awr, aqyawfnyaf-euq aqda-anr ghawqshaq zawr-aer noeqgaq lar-euq mae. Khoernar, mawrhuiq hawr-eu mawrnyir aqha nyaf nmr-aq, aqyawf-euq aqda-anr baf-awr irkanr ghof keuvler nar, tiqgar-iq maqbi dov-ir ni bijawr-awr, ircuf khawf irkanr bidzuif, khawf khawf aqyawf-euq jawrzanr bidzaq-euq mae. Ghawqmyanrni cukawv laf nar, Aqli-or, ngar lawrbaq-anr ircuf dzuif ir lar. Kuirsanq lafsanq khawf pyeuf-eu jeq nya laer aernaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqda-aq, lawrbaq-anr sheuq ha ir-awr, aqnyaf nmr-aq irkanr ghoflar-euq mae. Aqha nyaf nmr sheuqkhof laf ir-eu laer ir ngae, aqyawf-euq aqda-aq, tiqgar-iq jawrzanr maqmawr ni byov khav-euq mae.